Alors, donc on va commencer. Donc on va commencer par télécharger le plugin de Spring. Donc, je vais au Help, Eclipse Marketplace. Marketplace. Donc, on va chercher sur le plugin de Spring. Donc, je vais créer ici. Je vais écrire Spring. Juste Spring, normalement, c'est Spring Tool. On va voir Spring Tools. C'est celui-là, c'est ça. Donc, install. Alors, time tools, forward code, coding environments. Ok. Mais bon. C'est la version. La version, c'est ça? Ok, il n'y a pas de problème. Donc, confirme. Une fois qu'on va installer, donc je vais juste, en attendant, je vais juste faire une petite introduction. Donc on aura Spring Data pour la communication avec la base de données. Par la suite, on va voir en détail en quoi consiste concrètement Spring Data. Par la suite, dans la couche service, on aura Spring Boot. Et par la suite, pour la communication avec différents langages de programmation, on va utiliser le Spring REST. Spring REST qui permet de communiquer avec d'autres langages de programmation. Comme par exemple, je veux faire communiquer mon application avec PHP, avec du JavaScript, etc. Alors, donc, pour ce qui est Spring Data, Spring Data, nécessairement, on doit créer une interface et on doit la noter avec la notation @repository. Pour la couche service, on doit faire une annotation qui s'appelle @service. Pour la couche REST, on doit faire une annotation qui s'appelle @REST control. Ok? Donc, je vais commencer par créer un nouveau projet. Donc, okay. Donc, on va créer ok, alors. Ok, donc automatiquement, une fois que vous installez le truc le plugin de Spring, vous allez retrouver Spring ici. Donc, on va commencer par Spring Starter Project. Next. Ça, c'est le site officiel avec lequel il récupère les paramètres. Par exemple, ici, je vais faire un petit projet qui s'appelle comme point, par exemple, ici, ZSmart. ZSmart, normalement, ça, c'est le nom de la société. ZSmart. Alors, ça, c'est le nom de notre projet. Alors, le nom de notre projet, c'est pas démo, par exemple, je sais pas, c'est stock. C'est le stock. On va faire une petite gestion de stock. Principalement, on va faire la commande avec les paiements, comme on l'a déjà vu dans le TP. On va sélectionner, alors le projet ici, ça s'appelle Stock Manager par exemple. Stock. Non. Quel ici ça va? Quel ici c'est le Manager. Ok. Alors, next. Alors, on va sélectionner le web. Alors, le web, ça sert à quoi? C'est le point, c'est le librairie qui va permettre deux choses principalement. C'est le web qui va permettre deux choses. Il va vous permettre de faire le reste, ça veut dire pour pouvoir communiquer avec votre langage de programmation, plus un conteneur Tomcast intégré. Par la suite, je vais avoir Spring Data, GPA, et en fin de compte, je vais avoir mon MySQL. Alors, MySQL driver, et je vais faire un finish. Alors, dans un premier temps, il met un petit peu de temps pour télécharger l'ensemble des dépendances. Alors, les dépendances, c'est quoi? C'est que notre projet, normalement, pour que notre projet fonctionne, il a besoin d'un ensemble de jars.
Maven télécharge automatiquement les différents genres qu'on a besoin pour qu'on puisse fonctionner. Par exemple, les différentes librairies pour communication hétérogène, les différentes librairies pour qu'on puisse communiquer avec la base de données, etc., etc. Donc à chaque fois, on a besoin d'un ensemble de dependencies pour que notre projet, ça marche. Et c'est Maven qui va faire cette partie. Maven, c'est un outil de build. Alors, le build concrètement, donc, on va outil de build, par la suite, on va revenir sur Maven. Par la suite. Donc, on va commencer. Alors, ça, comme c'est le fichier de configuration de Maven, il contient l'ensemble de dépendances. Okay, vous voyez, c'est l'ensemble de dépendances. Et automatiquement, Maven, une fois, par exemple, si vous avez copié ce projet dans une autre machine, automatiquement, Maven va télécharger, va chercher le centre du projet, il ne va pas trouver les librairies, il va automatiquement se connecter à Internet et télécharger l'ensemble des genres et l'injecter au sein de notre projet. Alors, donc, par défaut, il y a un package par défaut qui s'appelle com.example.stock. L'ensemble de ce qu'on va faire doit être un sous-package de ça. C'est-à-dire, l'ensemble des classes et des packages doit être intégré ici, sinon on aura quelques problèmes. Alors, je clique droit, je vais construire mon bin, donc classe. On va éliminer, je clique droit sur mon package principal. Et je vais créer une classe qui s'appelle command au sein du bin .bin, au sein du package bin. Donc le bin, c'est un sous-package du package principal du projet. Le modèle. C'est le modèle bin. Alors, première des choses, ce que je vais faire @entity pour marquer que cet objet-là est un objet qui va être mappé avec la base de données. Vas-y. Contrôle espace. Entrée. C'est Java Expanded Systems. On va ajouter l'ID. Private long ID. Vas-y, ID. Private long ID. Private string reference. En fin de compte, le total de la commande. Private, big decimal par exemple. Big decimal. Contrôle espace. Entrée, total. Point virgule. Ok. Alt Shift S. Je ne sais pas le raccourci Mac, mais clic droit. Non, clic droit. Reconnaître. Clic à la raccourci Mac. Il y a clic droit. C'est un Mac. Source, insert code. Source. Generate get transition. مش مشكلة. Donc ça c'est le total. Donc sans oublier de faire ici @id pour marquer l'id au niveau de la base de données. Et c'est copié à code. شنو تبيزا بوستمان غادي تبيزا ولا صافي زا كونترول سي دخلت كونترول في اوكي كليك على هذا بور فيكسي لو بروبليم ديمبورت فازي هي هذيك امبورت اخرى كونترول اوكي حتى هذه امبورت. Donc on sauvegarde toujours, avant de sortir il faut sauvegarder. Donc maintenant, je viens de finir avec mon bin. Maintenant, non, je vais créer encore un autre bin. C'est paiement. Ça s'appelle paiement. Alors, un paiement, qu'est-ce qu'il contient? Il contient l'ID, le référence de paiement et le montant. C'est pas le total, mais plutôt c'est le montant. الجنرال قتل السوداء جنرال قتل السوداء montrer espace montrer espace montrer. Ok. Bien évidemment un paiement est associé avec une commande.
Donc là, on va introduire la commande. Donc private commande, private commande, contrôle espace, entrée, espace, commande, point virgule. Alors ça c'est une relation de type. Alors un paiement, il y a une seule commande. Un paiement, il y a une seule commande. Ok. Donc toujours, il y a 4 types de relations. Il y a one-to-many, many-to-one, many-to-many, one-to-one. Ok. Alors, one-to-one, c'est clair. Un prof a un bureau, il y a un bureau, il y a un seul prof. Ça, c'est one-to-one. Un prof, il a plusieurs étudiants. Il y a un étudiant, il a plusieurs profs. Ça, c'est un many-to-many. Ça, c'est facile aussi. Un prof, une commande à plusieurs paiements, mais un paiement il y a une seule commande. Ça, c'est une relation one-to-many. Okay. Aussi, on a many-to-one, donc one-to-many et many-to-one. Alors, toujours on se concentre sur la dernière partie après tout, ça veut dire to-many ou bien to-one. One-to-many, to. Okay. Donc, par exemple, le paiement, il a une seule commande. Donc, c'est to-one, c'est une seule commande. Et l'autre partie, une commande, il a une liste de paiement, donc to-many. Donc, one-to-many, et ce côté-là, c'est many-to-one. Donc, à la base, oh là là, c'est contrôle plus, attendez. Ok, vas-y, arrobas, many-to-one. Many-to-one. Contrôle espace, ailleurs. Ok, ajoutez le getter setter, s'il vous plaît, ailleurs. Getter setter, c'est la commande, hein, sinon. Vas-y. Ok, contrôle S ailleurs. Contrôle G alpha, l'autre partie. Commande. Ok, donc déclarer une liste private. Liste de paiement. Contrôle espace, كمل كمل. Ah, contrôle espace d'abord. Contrôle espace, contrôle espace. يعطيك واردة. كيفاش يدير لك امبورت ليست هو الاول دابا فاش كنتي هنا سي كونترول اسباس كونترول شيفت او هادشي في ويندوز ولكن في لينكس ما صافش كونترول شيفت او كونترول شيفت او ولكن نتوما عندكم اخويا هنا ما كينطوش البرجوازيه ما صافكمش فهمتوا تكون عندهم راكورسيات مختلفين دونك هادي كونترول اسباس بايمون بي ا اي ام ماشي مشكل كيدير هنا بايمون des points virgule. Donc on va faire ici import Java Equal et ça marche. Donc c'est là arrobas. Ça c'est many, c'est one to many. Pourquoi c'est to many? Parce qu'il y a many paiements. To many. Donc one to many. L'autre partie, une commande, un paiement, il y a une seule commande. Donc to one. Ok. Donc ajoutez le getter set. Non, Ayoub. Ajoutez le getter set. Vas-y. Ajoutez le getter set. زيد لي هنا مطبق باي اسباس كونطري زيد لي مطبق باي هنا باش يعرف هاد ليست بايمون il pointe sur quel variable لا عرفتي مطبق باي اونتر بارونتيز مطبق باي وجي لي حل القوس مطبق باي مينيسكول ايكال دوبل كوت وكتب سميت لوبجي اللي كاين في لوطخ بارتي سميت لوبجي اللي كاين تما دابا هاد ليست تاع لي بايمون il pointe sur commande avec c minuscule صافي اوكي كونترول اس c'est getter set ok c'est extraordinaire vas-y maintenant on va rentrer cliquez droit le projet ديالنا على الستوك على الستوك تما اوكي cliquez droit new دابا نجيتو لا باز دون لا كومونيكاسيون نورمالمون سون دو دي او دونك نجيتو 12 انترفاس vas-y interface donc point DAO c'est commande DAO point DAO ok vas-y ماشي مشكل donc on a fait deux choses on doit faire arrobas repository on doit extend une classe prédéfinie qui s'appelle GPR repository arrobas repository contrôle espace on a extend GPR repository contrôle espace ايوه عاون الا كان داكشي بزاف عاون هاكا عطيه سميت البين والكليب بريمير ديالها الثانيه الكليب بريمير ديالها اللي هو بانك
ما بغيتش تحرك دوز بالك دوز عندها دونك افيك ال ماجيسكول سي كلي بريمير سميتو لو تيب ديالو لا ماشي شوز كري لي واحد الكلاس اخرى ديالو كوبي كلها هادي هزها كوبيها كلها كومون سي وحطها اسمها بيمون ديالو غادي بيمون ديالو كونتري ندخل عندها ندخل بيمون ديالو ندخل بيمون ديالو ما دخلتش لها حيد هنا كوموند ودير هنا بيمون كونترول سباس حيد هذيك ديالو ماشي مشكل ايوب ديك ديالو كان كيمسحها ما بقاش يتلعب معاه سير اونتري هبط هاكا كونتري حيد ديك اي دي حيد ديك اي دي اللي تزادت حيدها يمسحها مسح هاكا صافي كونترول اس ما تخرجش لما ما تكارجيتيش اوكي مانون اون فا كونستروير لا بارتي سيرفيس دونك كليكي على الجميع الباكاج برينسيبال ديالنا نيو كلاس نوت اوكي انترفاس اوكي vas-y سميها كوموند سيرفيس بي بوان سيرفيس بوان سيرفيس هاي بوان سيرفيس vas-y كوموند سيرفيس سميت الكلاس هكا كوموند سيرفيس اونطري ماشي مشكل خليها زيدني كلاس اخرى بيمون لا خليت سنقاتو دير لي هنا سيف فايند اول بابليك غادي بابليك فويد سيف خذ كوم بارامتر لا كوموند بين évidemment اونطري اسباس كوموند مينيسكول اونطري بون فيرغول زيدني فايند اول دونك بابليك ليست ما عنديش نفس الراكورسي تاعي نفس الراكورسي هو الراكورسي تاع كونترول شيفت سي شون با ولكن الراكورسي ماشي بحال ماكنتوش بحال ليست دي كوموند غادي تعاون ما عطاك والو مسكين عاون سير خرج اسباس فايند اول نو فايند اول كمان بحال الاقواس بون فيرغول خرج بحال كونترول اس كونترول شيفت او نورمال راكورسي كونترول شيفت او ولكن حنا هنا في ماكنتوش ما عرفت ماكنتوش هاك بوك اسيدي يلاه وجات ايوب مهروج يلاه كاع دير كونترول اس ندير لك الشوهه ديالك فاز ديال بايمون سيرفيس لا ميم شوز اتوندي كوبي كولي هادي كوبيها كونترول سي وكولها في نفس الباكيج تما ديال بايمون سيرفيس هادي كوموند هاكا هاني كتسمح لي ايوب سمح لي ايوب سيليكسيوني هكاك كونترول شيفت ودير الفلاش اوتوماتيكمون تيسيليكسيوني كلشي سير بايمون ان تي اونطري دخل الباكيج دخل بايمون سيرفيس ودير ديك كوموند قلت لها لي ديك بايمون قلت لها انا كوموند سير كوموند حيدها هي من تما ديك بايمون بلاصتها كونترول اسباس هي الثانيه كونترول حيدها ديك كوموند اللي كاينه كوم بارامتر دير بيك سير كونترول اسباس كونترول اس اوكي دابا نديرو اون فا فيغ لامبليمونطاسيون تاع هادشي دونك كليكي هنا نيو جافا كلاس نسميها كوموند سيرفيس امبو سي لامبليمونطاسيون تاع ديك الانترفاس سيرفيس امبو نو ام ما عرفتش نطيط واحد امبو ام بي ال دونك باكيج سيرفيس بوان امبو امبو تاع السيرفيس طويل اونطري ايوه دير لي فازي دونك نوصلوا اول حاجه نديرو السيرفيس ديما اروباس سيرفيس ديالو كنا درنا اروباس ريبوزيتوري هادي اروباس سيرفيس الريست نديرو له اروباس ريست كونترولر دير امبليمنت درنا امبليمنت كوموند سيرفيس اونطري ورك على داك الفلاش ماشي بحال راكورسي الراكورسي تاع الت اونطري تيديرها ولكن هنا راه ما كنطوش ات الاولى ات ان امبليمنتد عيط على السيف من ريبوزيتوري دونك هاد السيف باش نعيط على ريبوزيتوري فايند اول وسيف نعيط على ريبوزيتوري سمح لي دير بعدا ريبوزيتوري داك لا ريبوزيتوري فاز برايفت كوموند ديالو si vous avez remarqué la ديالو ما كتبنا والو من تاع الباز داكشي اوتوماتيكمون يفورني باغ كوموند ديالو كمل ايوب كمل ايوب الا ما عطاهاش وتكمل معاه فهمتي سير كعاون ايوب ما تعقدوش في حياته مسكين
راه في المغرب مسكين عاد في حياته بون فيرغول دير لي اربع سطوير تما الفوق دونك هذا سي vous avez remarqué si vous avez remarqué هذا l'objet commande DAO on n'a pas créé une classe qui implémente cette interface c'est automatiquement Spring Data qui va fournir هادشي شفتي شنو هي هذاك الشيء هذا هي هذاك الوايت وتجي هنا روتول حيد هذاك ما ركبتو ما والو ديريكت كومونديو بوان سيف كومونديو بوان سيف خصها درنا تيب روتور ديال افويت بوان سيف كونتري سي دير سي او كونترول اسباس اونتري اخرى بوان فيرغول فازي لا ميم شوز مسح ليا دوك لي دو لين ودير روتور حتى ديك يلاه حيد هذيك روتور كومونديو كونفايند اول اونتري بركه غير وحده دونك كوبي كولي هاد الكلاس هادي كوبيها كوليها كلاس لا عزاب سميتها من كيجي معاك موالفين كونترول سي تنزلها كونترول في بلاصه كوموند سيرفيس سغا بايمون سيرفيس امبو بلوتو بايمون سيرفيس امبو كونتري ياك كونتري دخل عندها دوبل كليك عليها الوغ دونك بايمون سيرفيس حيد عليها كومون سيرفيس ودير لها بلاصه بايمون سيرفيس دي واحد كونترول اش ايو كونترول اش كونترول اف ايو كونترول اف سير فايند كوموند اش تساوي بك بالك يجبد لك زعما هو ريبليس ويز طابيلاسيون دوز طابيلاسيون بايمون واللي عافاك كاس سنتيسيف نو ام ان تي كاس سنتيسيف ماشي هذيك صافي دير فايند ريبليس اون دير سي مينيسكول ووضع بي مينيسكول replace all voilà et voilà une chose alors c'est paiement DAO c'est correct vraiment c'est correct ok donc find all donc ça marche maintenant on va faire le reste qui permet de tester Hedge ok le service هذا السيرفيس هذه هابطه هذه ماشي مشكل هذا ماشي مشكل vas-y donc d'abord نديرو un autre package اللي هو فيه الريست ديالنا donc new class donc غادي تكون فوقها arobase rest controller commande rest rest صافي والو في stop point rest le point de VS ولا لا comme ça صافي لا نوتاسيون ديالها قلنا الاولى اوبن ستوري الثانيه سيرفيس هذه الثالثه arobase rest controller ريست كونترولر هي الاولى كونترول دونك تنجيو لهنا هادي ما تديريتي والو ما والو تنجيو لهنا تنديكلاري السيرفيس ديالي برايفت كوموند سيرفيس كوموند سيرفيس نورمال كنديرو لامبليمونطاسيون هكا وتنمشيو نكليكيو دروا على هذا نكليك دروا السورس شنو هو السورس هو السورس نورمالمون راكم فين داو الت شيفت اس ولكن بيسكو حنا ما كنتوش هي قاصحه شويه دونك كنديرو ديليغيت ميثود automatiquement on aura l'ensemble dans les méthodes ديالنا maintenant هاد les méthodes on va les exposer alors غنديرو هنا request mapping ما كملناش arobase request mapping request mapping هاد request mapping ça sert à mapper هاد الكلاس كامله تنقولو on va accéder لهاد الكلاس هادي كامله بهاد لو لين هذا ça c'est le lien global هاد باغ سويت تيكون ان بوتي لين عند chaque كلاس دير حل دوبل كوت سلاش ستوك ابي تيري 8 ابي تيري 6 بلوتو تيري 6 ابي سلاش ça sert à la commande donc commande slash commande donc l'application كبيره عندي ça s'appelle microservice plutôt ça s'appelle stock API mais هذا ça sert à gérer les commandes ok par la suite on aura un autre qui s'appelle stock API slash paiement etc شنو هي واش تدير alors pour qu'on puisse instancier هذا اللي بدا عندنا arobase white pour qu'on puisse instancier via Spring Boot qui va le faire bien évidemment ok par la suite باقي نصبر حتى نخرجوا تنسالي هنا
on va faire appel au protocole REST qui s'inspire du protocole HTTP. Le protocole HTTP, c'est principalement les méthodes get, post, put, delete, hit, trace, put. Alors, donc, ça save. Alors, s'il vous plaît, save c'est post, modifier c'est put, find, define, or et tout les find, c'est get. Okay? Bien évidemment, supprimer c'est delete, bien évidemment. Alors, ça c'est post, ok? Post. Ok, finir post. Post majuscule, بدائي. Post majuscule, vas-y. Vas-y. C'est bien. Alors, post mapping. Post mapping. خليها القوس اي ولا ذلك. هذا القوس. Maintenant, هذا البوست هذا غنقولوا اون فان دو كونت. C'est quoi? C'est juste un slash. Donc, يعيط لي على ستوك ابي سلاش كوموند سلاش اوتوماتيكمون يعيط لي على هذه. دونك هذا لو سلاش هذا ça veut dire quoi? Ça veut dire ستوك ابي سلاش كوموند سلاش. اوكي؟ ولكن باش ندوزو لي بارامتر في الراس عندنا دو تخو، عندنا 3 ريغل اجر. اول حاجه لي زوبجي ندوزوهم بريكوست مابين ريكوست بادي. les méthodes تندوزوهم les objets تندوزوهم بريكوست بادي. les variables اللي عاديين صغيورين تندوزوهم بات فاريابل. فهمت؟ دونك ريكوست بادي بات فاريابل وما عندكش الحق دوز بزاف لي زوبجي مثلا اوبجي كوموند فيرغول اوبجي بايمون فيرغول اوبجي نو خاصك دير ان اوبجي جلوبال اللي في وسطو هاد جميع لي زوبجي عاد دير ريكويست بادي على داك الاوبجي الكبير. فهمت؟ دونك هنا غندير واحد اروباس ريكويست بادي دير لي زوبجي تكري واحد اوبجي كبير في وسطو هذوك الاوبجيات الاخرين دوزو بريكويست بادي لهذا. بس ما تبداش اروباس ريكويست بادي ريكويست بادي ريكويست بادي با لو دروا لحقاش الروكيت اتش تي بي عندها ان سيل بادي ريكويست بادي. راهي الثالثه كونتر اسباس هكا. دونك صافي طق سيف. هادي لا ميم شوز، هادي حتى هي غنديرو ليها ثاني بحالها. هز هذاك سميتو، هز هذيك اللعبه، نزيدو واحد فايند. سمح لي ايوب نهزو نديرو بحال هادشي. نزيدو واحد فايند حتى هي باش نخدمو عليها باش نشوفوها. الوغ سا سي با بونس بيسكو هادي اش بتكون، هادي راهي جات هادي جات قلنا هي فايند. اقسم لك فايند راه جات هادي وانت غنقولوا ليه سلاش ستوك ابي سلاش كومون سلاش لاش فايند راه جات. اقسم لك فايند راه جات هذاك. غنزيدو واحد فايند باي ريفيرنس. الوغ نشوفوا دابا لافونتاج تاع سبرينغ داتا. مثلا عندنا الكوموند عندها الريفيرونس. الوغ الكوموند سميتو الريفيرونس ديالها سميتو ريف. دونك كنقاد واحد الميثود فايند باي ريف هو اوتوماتيكمون غيلقى اوتوماتيكمون ما تكتب لا روكيت لا والو. دونك انا غنجي هنا الكوموند ديالو غندير واحد الميثود دونك بابليك. Donc je vais trouver une commande en se basant sur la référence find by ورف تيرا ار ماجيسكول او اف. اوكي وكما كتبت في بين تكتب هنا ماشي نسمى في ريفيرونس سمى ليها هنا رف. بطبيعه الحال il va faire le lien pour faire la requête bien évidemment. لاحظتوا ما كتبت لا روكيت لا والو. هو اوتوماتيكمون سبرينغ داتا سا سي parmi les apports تاع سبرينغ داتا par rapport au GPA. دونك غنجي انا سبرينغ سيرفيس غنعيط على هادي هادي نهزها حتى هي باش نوريكم كيفاش بندوز ان سول بارامتر. الوغ نجي عند السيرفيس نزيد ليه هاد الميثود هادي نمشي دونك اوتوماتيكمون خصني نامبليمونطيها في الدي او. نقول ليه اجوتيها ليا نقول ليه كوموند دي او بوان فايند باي ريف find by ref ونعطي لا ريفيرونس. الله كونترول زد فين كوموند زد كوموند اس صافي كوموند اس. دونك غنجي للراس ديالي فين هو الراس. الوغ هو هذا غنجي لهنا نلقى اون ميثود كي بيرمي دو chercher en se basant sur les références. Donc je vais faire commande C. Alors find all c'est ce find by ref. Alors bon find by ref ونعطي string ref ونجي لهنا نقول هنا c'est pas find all c'est find by ref وندوز له الريفيرونس. Mais quand même هذا ستون c'est pas une liste de commandes mais plutôt une commande.
هنا سي با فريمون سي با فريمون سي با فريمون الوغ هنا خصنا ندوزو هذا باروباس بات فاريابل اوكي دوز لي اروباس بات فاريابل اروباس بات فاريابل بي ماجيسكول ا تي كونترول سباس بات فاريابل بات بارام تندوزو بها الروكيتاج دي بي لي بارامتر تاع الروكيتاج دي بي بات فاريابل تندوزو الريست الوغ هنا بات فاريابل الريف هنا تتقول ليه تنانديكيو السميه تنقول له الريف دونك اللي هو اش هو ستوك ابي سلاش كوموند سلاش ريف سلاش وتعطي لا فالور نتاع الريف تتقول لي فوالا راه نعطيك لا فالور تاع لي زاكولاد هادو اسمح لي الريف وسد هادو اوكي دونك لا روكيت هي اش هي ستوك ابي سلاش كوموند سلاش ريف وتعطي اون فالور او 1 او 2 اكسيتيرا اوكي اللي هي هذا الريف هذا اللي يدوز الروكيت والروكيت بيعطي على السيرفيس اوتوماتيكمون الروكيت a été construit automatiquement et exécuté par Spring Data. Maintenant, on va tester ce qu'on vient de faire. Alors, ce qu'on vient de faire, bien évidemment, on n'aura pas un conflit entre هاد slash. هادي slash stock API slash command slash وهادي هي slash stock API slash command slash بجوج slash ولكن هادي راه بوست روكيت دو تيب بوست وهادي روكيت دو تيب get. Donc كاين فرق بيناتهم واخا تبان لك بحال slash slash. Ok. Donc pour tester ça, on a un autre logiciel qu'on va le télécharger qui s'appelle Postman. Donc on avait déjà téléchargé. Alors Postman Hinks tout d'abord c'est bien. ادخل لي c'est ça le nom تاع Postman. Donc par défaut تعطيك هاد الباج هادي. OK. حنا نتكونيكتو عنده باغ اكزومبل. بون ندخلوا مثلا كريت فري كارت. بون ندخل جوجل ندخل بطون كونت. OK. On va créer un compte Google. Alors faites bon vas-y. Donc c'est زوين. الايميل ديالك point rouge. Là, tu as gmail, ça. Vas-y, ce type de communication, ça s'appelle OAuth. Il y a un framework trop célèbre qui permet d'implémenter ce qu'ils sont en train de faire. Ça s'appelle OAuth. Ça permet de gérer l'authentification, non pas au niveau de notre application, mais plutôt via votre compte Gmail, votre compte Facebook, etc. etc. Il y a donc, j'ai inséré mon compte. يمكن تشوف في ذاك سميتو ايه شنو يمكن تشوف في ذاك الفيديو اشوف يعني واحد هنا كتب ديريكت ديال اروباس انا جي ديجا ان كونت هنا ممكنش ندوز ديريكت شنو هو بوستمان فايل سمح لي فايل نيو اشنو هذا بوستمان دابا هادي بوستمان خلي بوستمان هذيك عليك ندير كذا على هادي واه خلي شنو نسيت هذا الفايل القديم هذا حليو ندوز شنو يمكن نوقفوا هذاك الفيديو ايوا على ما قلت هادشي باسورد كيف هذا
أربع سعيد أربع سعيد أربع سعيد قلت له ما اللي بداش يشوف هنا يشوف هنا يشوف فوق فايل دخل شوف خاطر اسمح لي نيو رانر وقف في أيوب نيو رانر ويندوز هاي ورا كي با بروبليم خليها وقف في فيديو أيوب نديرو فيديو آخر فيه التست وقف لي هذاك الفيديو أيوب مزيان وقف هذاك الفيديو صافي جينا أغيطي